A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic, longx hnyouv haic ih hnoi duqv daaih caux mbuo yiem naaiv buangh doic. Meih mbuo se yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Ih hnoi mangc gaax mbuo gorngv taux deix ndau wuov, mbuo hnangv deix nor mbuo nyei qaqv se daaih haih gauh henv deix. Gorngv taux mbuo gapv doic liuz mbuo nyei qaqv gauh henv oc. Se haaix jangx gorngv taux i laanh mienh faaux maengx fai i laanh mienh se gauh longx yietc laanh mienh wuov nyungc wuov. Maaih ziex nzunc mbuo haiz mv maaih doic liuz nor, mbuo zoux nyei jauv zoux nyei sic maaih ziex nyungc zoux bun mbuo haiz mv maaih dorngx caangh laangh, mv maaih dorngx kaux. Mv baac se gorngv mbuo caux jienv doic nor, mbuo haiz gauh kuh gorngv waac yaac gauh maaih doic maiv nangc ndoqc orqc. Mv baac jiex ndaangc gorngv taux naaic nor, mbuo beiv dangh naaiv nyei Janx-Kaeqv waac caux mbuo Mienh waac mbuo gorngv taux ndau wuov, mbuo gorngv duqv wuov joux waac, se gorngv mbuo gorngv baaux nzung se ninh baaux duqv longx haic fai ninh zoux duqv longx haic, se gorngv taux duqv wuov joux waac ninh mbuo gorngv taux da'c fai deix, zoux duqv yaauc, baaux duqv kuh muangx, zoux duqv kuv, naaiv se mbuo gorngv taux duqv fai deix wuov joux waac. Liuz dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx dangh nzung ndaangc oc. Liuz dangh mbuo maanc gorngv taux ih hnoi nyei jauv-louc. Tin-Hungh mbuox mbuo laanh zuqc hnamv laanh, laanh zuqc ceix laanh yaac korv-lienh laanh, laanh fu-sux laanh yaac zoux hnyouv zingh, laanh zuqc taaih laanh guangc laanh nyei zuiz. Tin-Hungh nyei waac Ging-Sou gorngv hnangv, zuqc zoux hnyouv ndaauv, zuqc zoux hnyouv longx, maiv dungx weic jiex zoux mauv ceng-hlo. Oix zuqc jiex leiz maiv jiex jiex siec. Hnamv mienh oix zuqc a'hneiv zien leiz, hnamv maaih a'hneiv zoux waaic nyei sic. Hnamv biux mengh yiem gorngv caux zoux nyei, maaih Ziouv nyei hnamv yietc liuz maaih yiem. Duqv nzengc lungh ndiev ndortv ganh hmuangx dorngx, gengh maiv lamh longc yaac maiv zic zingh. Ei Ziouv ceix jaax yaac ceix hmuangx doic, bun Singx Lingh dorh ei Ziouv Yesu. Hnamv mienh oix zuqc a'hneiv zien leiz, hnamv maaih a'hneiv zoux waaic nyei sic. Hnamv biux mengh yiem gorngv caux zoux nyei, maaih Ziouv nyei hnamv yietc liuz maaih yiem. guonc jaax. Nqox zungv hnamv mauv, auv zungv taaih nqox. Zoux sic bun cing jaax nyei jaax-zinh, ziepc zuoqv bun Ziouv, ziepc zuoqv bun dorn. Mienh muoz-doic mbuo zanc-zanc haiz maaih mienh gorngv jiex nyei fai? Maaih deix mienh gorngv, mv maaih doic fai mv caux doic yaac mv benx haaix nyungc. Se gorngv domh mienh maiv oix bun fu'jueiv caux doic, ninh mbuo kungx gorngv, mv caux dangh doic yaac mv daic, fai mv maaih mienh, mv duqv caux dangh mienh, meih yaac mv haih dangx qiex. Dangx qiex mbuo maiv haih dangx, daic mbuo maiv haih daic. Mv baac gorngv taux se gorngv mbuo maiv maaih doic, cuotv duqv dauh mienh za'gengh mv maaih doic nor, ninh za'gengh aqc duqv yiem naaiv seix zaangc weic zuqc ninh mv maaih doic caux ninh yiem. Mbuo jaax hnoi se maaih ziex nyungc ga'naaiv dongh haih tengx mbuo mienh zoux gong, zoux bun mbuo mienh haaix jangx maiv nangc qiemx zuqc laanh. Mv baac za'gengh zien Tin-Hungh zeix mbuo mienh cuotv daaih se weic mbuo laanh haih tengx laanh, laanh haih mbienx laanh zeiz nyei saah. Jiez gorn Ging-Sou yaac gorngv nduqc laanh mienh ganh yiem se maiv horpc. Jiex daaih yie caux nyei doic, ninh nyei normh mun nor, ninh heuc yie tengx ninh an ndie nor, ninh aqc kuh jatv haic gorngv an ndie ndongc naaiv hec nyei gong, mv baac ninh ganh maiv haih an, ziangh hitv nyei an, ndiepv ziex ndiepv nyei ndie aav lamh nzengc aqv. Mv baac ndo waac corc dapv mv taux ninh nyei normh kuotv, ninh aqc kuh jatv ninh ganh nyei banh zeic. Yie gorngv mbuox ninh, naaiv mv zeiz meih nyei banh zeic faix. Bun cing gorngv Ziouv gorngv nyei waac zien nyei se nduqc laanh mienh ganh yiem se maiv horpc. Oix zuqc maaih dauh caux ninh zoux doic mbienx doic hnangv naaic nor, nzunc baav mbuo nyei m'zing maaih la'fapv bieqc, mbuo yaac qiemx zuqc mienh tengx mbuo ban. Nzunc baav maaih gaeng ga'naaiv bieqc mbuo nyei normh, mbuo yaac qiemx zuqc mienh tengx mbuo mangc zeiz nyei saah. Diuc baav njimv baqv mbuo ganh nyei buoz, mbuo haih tengx mienh tiuv nyei, mv baac mbuo ganh maiv haih tengx mbuo ganh tiuv. Hnangv naaic bun cing gorngv mbuo qiemx zuqc doic nyei. Ging-Sou yaac mengh mengh nyei gorngv mbuox mbuo gorngv, mbuo ganh yiem se maiv haih. Hnangv naaic mbuo oix zuqc bangc mienh. Liuz nzunc baav mienh yaac qiemx zuqc bangc mbuo. Hnangv naaic mienh muoz-doic, dongh mbuo mienh nyei waac zinh ndaangc mbuo zanc-zanc gorngv joux waac se mv dungx zoux njimv ndaauv, mv dungx zoux duqv hnyopv haic oc, mv dungx mbiaatc jiex ndaangc mingh weic zuqc mbuo oix zuqc jiuv doic. Se gorngv mbuo njimv ndaauv, mienh yaac haih taux fatv, mienh yaac haih caux mbuo. Se gorngv mienh njimv ndaauv, mbuo yaac maiv oix mingh nitv fatv zeiz nyei saah. Nitv fatv nor, mbuo ziouc haih zuqc ninh nyei njimv baqv zuqc mbuo mun. Bun cing gorngv mouz laanh mienh qiemx zuqc doic nyei. Ging-Sou yaac maaih gorngv oc, yiem naaiv Ging-Sou ninh gorngv, i laanh mienh se gauh longx yietc laanh, weic zuqc i laanh laauh luic zoux ninh mbuo gauh duqv longx. Se gorngv yietc laanh mienh ndorpc, ninh nyei doic haih ken ninh jiez sin daaih. Mv baac yietc laanh mienh ganh yiem, ninh ndorpc njiec maiv maaih mienh ken ninh jiez sin, ninh ziouc kouv aqv. Aengx maaih yietc nyungc ninh gorngv, se gorngv i laanh mienh juangc jienv bueix ninh mbuo haih siouv, mv baac yietc laanh mienh ganh bueix hnangv haaix nor haih siouv? Hnangv naaic mv gunv yietc laanh mienh haih mborqv duqv hingh yietc laanh mienh, mv baac se gorngv i dauh nor ninh mbuo hnangv haaix zungv mborqv duqv hingh nyei. Liuz ninh aengx beiv jienv gorngv, gorngv taux gorngv mbuo nyei hlaang naaic, buo gouv gitv daaih nyei hlaang, hangc sietv wuov, se maiv hungh hec dangx. Bun cing gorngv mbuo oix zuqc juangc jienv gapv jienv mbuo cingx daaih haih zoux duqv mingh nyungc baav gong. Nyungc baav gong meih yietc laanh ganh yaac duqv nyei, yie ganh yaac haih zoux duqv nyei. Mv baac nyungc baav gong yie ganh haih zoux. Yie jangx zuqc maaih ziex nzunc yie ganh bouh ga'naaiv naaic. Ga'naaiv mv zeiz gorngv hniev haic qiemx zuqc dauh mienh za'gengh qaqv hlo nyei daaih tengx mbuo. Mv baac mbuo qiemx zuqc dauh mienh tengx mbuo zaangv jienv wuov ngaanc bung liuz, mbuo i bung aeqv, gaeng jienv ninh haih mingh duqv. Naaiv se bun cing gorngv mbuo oix zuqc bangc mienh nyei. Liuz mienh yaac maaih ziangh hoc oix zuqc bangc mbuo nyei. Hnangv naaic nor mbuo nyei m'zing oix zuqc laic nyei, mbuo nyei m'normh oix zuqc laic nyei, muangx mangc gaax, mangc gaax naaic dauh mienh ninh qiemx zuqc mbuo tengx dangh haaix nyungc ninh nyei fai? Fai mbuo yaac maaih ziangh hoc qiemx zuqc hnangv naaic nor, mbuo mv haih ngaengc caux mienh duqv ndongc haaix oc. Ging-Sou gorngv, se gorngv mbuo caux jienv mienh camv yiem, juangc jienv yiem hnangv naaic nor, ninh njaaux mbuo laanh oix zuqc hnamv laanh, laanh oix zuqc korv-lienh laanh liuz, tengx mienh oix zuqc longc nzengc hnyouv bun mbuo haih horpc fim dongh eix nyei juangc jienv yiem oc. Longc nzengc hnyouv bun cing gorngv dongh fim horpc eix nyei jauv se mv zeiz la'guaih cuotv daaih, mv zeiz zanc-zanc haih maaih. Mv baac oix zuqc longc noic, longc mbuo nyei cong-mengh caux longc mbuo nyei ziex nyungc banh zeic dongh mbuo maaih nyei wuov, gapv jienv, baav jienv, zorc jienv bun ninh haih zanc-zanc hnangv nor juangc jienv mingh wuov nyungc wuov. Longc nzengc hnyouv oc. Ging-Sou mbuox mbuo oix zuqc longc nzengc hnyouv caux mienh juangc jienv yiem, juangc jienv zoux. Nzunc baav mbuo oix zuqc juangc jienv gong zoux, juangc jienv gong zoux lauh deix. Meih haih buatc deix nyungc baav dongh wuov meih maiv oix nyei jauv, yie yaac haih buatc dongh wuov nyungc baav yie maiv oix nyei jauv. Mv baac Ging-Sou gorngv longc noic nyei horpc fim dongh eix nyei juangc jienv yiem. Nzunc baav mbuo oix zuqc juangc jauv jiex mingh jiex daaih nyei. Hnangv nor nor bun cing gorngv meih mv haih ngaengc duqv ndongc haaix, yie mv haih ngaengc duqv ndongc haaix. Maaih norm hnoi meih qiemx zuqc, yie yaac maaih norm hnoi qiemx zuqc nyei. Mienh muoz-doic, se gorngv mbuo Gorngv muonc nor, meih ganh mangc gaax, se gorngv mbuo ganh yiem biauv nzunc baav mbuo haiz jangx, mv maaih mienh caux mbuo yiem nor, mbuo haiz a'hneiv nyei, haiz sung nyei, maiv zuqc mbenc mienh, maiv zuqc fu-sux mienh. Mv baac se gorngv meih haaix zanc qiemx zuqc mienh, mv nzunc meih naanh aqv, weic zuqc mv maaih mienh za'nyeic zaqc. Liuz lengc jeiv nyei fu'jueiv faix nyei caux jienv ndau waac mienh gox mienh maiv baan, dongh naaiv deix i horngh mienh gauh qiemx zuqc mienh mbienx ninh mbuo, yaac gauh qiemx zuqc mienh caux ninh mbuo nitv fatv nyei, mangc jienv ninh mbuo, muangx jienv ninh mbuo, ninh mbuo heuc duqv haiz nyei wuov nyungc waac, dongh naaiv nyungc mienh gauh qiemx zuqc. Hnangv naaic nor, oix zuqc hiuv jienv gorngv gapv doic mbuo cingx daaih haih gauh haih henv. Aengx lengc jeiv nyei se gorngv mbuo jiu-baang nyei mienh. Jiu-baang mienh se mv zeiz nduqc buonc mienh, mv zeiz nduqc laanh mienh, mv zeiz nduqc i hmuangv mienh, buo hmuangv mienh. Oix zuqc gapv jienv liuz se gorngv gapv jienv bun cing gorngv jiu-baang se maaih mienh ziex nzangh ziex yiemc nyei, ziex setv mienh gapv zunv yiem naaic. Hnangv naaic nor bun cing gorngv mbuo nyei noic, mbuo oix zuqc za'gengh zorqv cuotv daaih longc aqv. Liuz mbuo se daaih haih goux jienv dongh waac horpc fim dongh eix nyei jauv. Ging-Sou se daaih mbuox mbuo gorngv, se gorngv yietc ndau waac yietc diuh hlaang, hlaang-sietv se maiv nangc haih dangx, mv baac haih nyei. Se gorngv i diuh gauh aengx jiem dien. Se gorngv buo diuh, da'faam wuov diuh se benx Ziouv Tin-Hungh ganh aqv. Mv gunv mbuo yiem jiu-baang, mbuo yiem mbuo nyei hmuangv doic, mbuo ganh hmuangv doic gapv se mv maaih haaix nyungc haih gapv. Mv maaih ga'naaiv nyouh tengx mbuo naetv nor, mbuo mv haih naetv mv jienv. Mv baac se gorngv meih se benx yietc laanh dongh waac dorh Tin-Hungh daaih benx da'faam wuov diuh hlaang-sietv nor, Ziouv tengx meih gapv liuz meih yietc njiec sietv daaih juangc jienv nor, meih nyei hmuangv doic henv, meih nyei jiu-baang yaac haih hiaangx. Weic naaiv Ging-Sou se daaih njaaux mbuo. Ging-Sou ninh njaaux mbuo se oix zuqc gapv zunv doic. Liuz maaih yietc nyungc oix mbuox meih mbuo se, Ziouv Tin-Hungh zeix mbuo mienh daaih mv zeiz bun mbuo benx ga'naaiv ndoqc. Zinh ndaangc yie gorngv jiex nyei, se gorngv mbuo muangx nor mbuo jangx duqv nyei. Ziouv Tin-Hungh mv zeiz zeix mbuo mienh daaih bun mbuo benx ga'naaiv ndoqc fai benx ga'naaiv lengh, mv baac Ziouv zeix mbuo daaih bun mbuo juangc jienv yiem, juangc jienv nyanc, juangc jienv jauv, juangc jienv gong, juangc jienv waac gorngv, juangc jienv ziex nyungc nyei fih hnangv nyei. Aengx maaih ziex nyungc mv fih hnangv, mv baac mbuo haih juangc jienv yiem nyei aqv. Hnangv nor nor mbuo mv haih nqemh yaac mv haih cih cuotv mienh, mv zeiz gorngv zoqc mv dauh mienh yaac mv benx haaix nyungc. Naaiv se benx ndau wuov mbuo noic mv duqv ga'qiex tong aqv, fai mbuo oix gorngv deix waac-maux wuov nyungc wuov, mbuo cingx daaih gorngv mv maaih ninh yaac mv benx haaix nyungc, zoqc laanh mienh yaac mv benx haaix nyungc. Mv baac naaiv nyungc waac mbuo zuqc faix fim oc. Se gorngv mbuo hnangv naaiv gorngv bun haaix dauh yaac baac, wuov dauh yaac mun nyei. Se gorngv mbuo haiz mienh gorngv mbuo hnangv naaic gorngv, mbuo yaac mun nyei. Mienh muoz-doic, dangh mbuo dingh jienv muangx dangh nzung ndaangc oc. Liuz dangh mbuo maaih aengx gorngv taux deix jauv. Ih hnoi gengh ziangh hoc longx, mbuo maaih nyungc gorngv zuqc buangv nqoi. Daaih muangx Ging-Sou nyei waac, maaih waac-nyouv gengh maaih jaax-zinh. Siou jienv naaiv Ging-Sou, muangx Tin-Hungh duqv bun daaih nyei zien doz. Tin-Hungh bun daaih nyei cong-mengh, fiev jienv yiem naaiv Ging-Sou. Mbuo yaac oix zuqc ging jienv hnyouv, liepc fiem daaih muangx Ziouv nyei zien leiz. Bun Singx Lingh yiem buangv mbuo hnyouv, bun Singx Lingh yiem buangv mbuo hnyouv. Muangx fin-saeng daaih porv mbuox mbuo, mbuo zuqc ei jienv Ging-Sou nyei leiz ziouc cingx a'hneiv. Mbuo nyei hnyouv zuqc mbuoqc Ziouv nyei leiz, mbuo nyei hnyouv zuqc mbuoqc Ziouv nyei leiz bun Yesu zoux Ziouv yiem jienv mbuo nyei hnyouv. Mienh muoz-doic mbuo muangx baac nzung liuz mbuo aengx gorngv taux gapv zunv doic mbuo se daaih haih gauh henv. Gorngv taux naaiv nor, yie jangx zuqc maaih diuh gouv nor, yie mangc liuz yie jangx taux naaiv, yie oix gorngv bun meih mbuo muangx oc. Mbuo gorngv taux maaih i norm guoqv fai maaih i norm deic-bung. Maaih norm deic-bung se benx henv benx ngaengc nyei deic-bung, kungx maaih m'jangc dorn hnangv. Ninh mbuo zuqv nyei lui-houx yaac ngaengc, zueiz nyei don yaac ngaengc, ninh mbuo homc nyei suangx yaac ngaengc, ninh mbuo nyei muoc, ninh mbuo nyei maux yietc zungv ngaengc nzengc. Ga'naaiv nyanc yaac ngaengc. Hnangv naaic nanv haaix nyungc yaac ngaengc nyei, mv benx longc. Longc sic jaauv sortv hmien, sic jaauv yaac ngaengc nyei. Mv baac ninh mbuo mborqv jaax henv nyei, weic zuqc ninh mbuo za'gengh yietc zungv benx junh zeiv mienh, m'jangc dorn henv nyei wuov nyungc hnangv. Hnangv nor nor ninh mbuo haiz a'hneiv haic dongh ninh mbuo ganh benx yietc norm guoqv dongh wuov henv nyei. Mv maaih mienh daaih tengx, mv baac ninh mbuo mborqv duqv hingh mienh, mborqv duqv hingh win-wangv. Maaih ziex nyungc ga'naaiv dongh oix buonv bieqc ninh mbuo nyei guoqv, mv baac ninh mbuo nyei laatc yaac ngaengc, ninh mbuo nyei biauv yaac ngaengc. Hnangv naaic nor yietc zungv ninh mbuo haih dangv duqv nzengc nor, ninh mbuo mv gamh nziex liuz, zoux bun ninh mbuo haiz mv gamh nziex kuv bungx waac-maux nyei. Mv baac aengx maaih norm guoqv se benx ninh mbuo gorngv m'sieqv dorn nyei guoqv se benx guoqv mau. Haaix nyungc yaac mau nzengc. Ninh mbuo gorngv, ei, meih oix zueiz yaac mau, gorx zueiz njiec ninh njotv njotv nyei njiec taux ga'ndiev ndau mingh mv benx zueiz, zueiz maiv jienv. Aengx maaih deix yaac se haaix jangx ndau waac, lui-houx haaix nyungc yaac mau, lui-houx mau, suangx mau, ga'naaiv zuqv mau, longx nyei. Mv baac se gorngv nyungc baav ga'naaiv nyanc mau nor, meih hnangv daaih nor zoux. Ninh gengh nanv yaac nanv jienv ninh mbuo nyei ndau waac, ninh mbuo nyei zingh laatc naaic, ninh mbuo zingh laatc fai zingh gaengh nyei, gaengh yaac mau, gorx kuatv zuqc deix naaic daaih yungh yauh yauh nyei hnangv nor njotv njotv waac. Ninh mbuo gengh mau nyei. Mv baac ninh mbuo a'hneiv haic gorngv ninh mbuo nyei haaix nyungc yaac mau nzengc, oix huo haaix ndau, ninh mbuo nyei laatc yaac mau, don yaac mau, ninh mbuo nyei eiv dieh dangx haaix nyungc yaac mau nzengc. Mv baac yaac mv benx zueiz. Liuz ninh mbuo gorngv aengx maaih norm hnoi ziouc maaih yietc dauh domh hieh guaiv ga'naaiv oix daaih mborqv ninh mbuo deix i norm guoqv. Bieqc taux mau wuov norm guoqv ninh mbuo yaac mborqv mv hingh, weic zuqc ninh yietc zungv mau haic. Ninh mbuo hnamv jienv ninh mbuo yietc zungv, meih caaiv yie, yie caaiv meih, liuz caaiv liuz borqv jienv faaux taux gu'nguaaic hlang nyei benx yietc norm ga'naaiv haih dangv duqv wuov deix dauh ga'naaiv nyei forng-cang. Mv baac ninh mbuo mv haih zoux mv jienv, zueiz maiv jienv, weic zuqc zueiz njiec ziouc mau daaih ziouc ndortv ga'ndiev nzengc mi'aqv. Ninh mbuo ziouc haih mborqv mv hingh dauh ga'naaiv. Liuz wuov dauh ga'naaiv ziouc aengx mingh taux ndau waac ngaengc nyei henv nyei wuov norm guoqv. Haaix nyungc yaac ngaengc nzengc, ninh mbuo nyei lui-houx yaac ngaengc, ninh mbuo oix zueiz jienv liuz zoux bun ninh borqv da'hlang nyei faaux mingh. Hnangv naaic ngaengc jiex ndaangc maaih deix caaiv zungv caaiv siangx mv jienv nyei ndorpc njiec yaac za'gengh mun haic. Hnangv nor ninh mbuo mv hiuv duqv oix zuqc hnangv deix nor zoux. Ninh mbuo i bung saaix jienv zoux, saaix jienv tiux ziex nyungc nyei, yaac mv haih zoux. Ninh mbuo nyei hlaang yaac ngaengc, ndoh yaac mv benx ndoh, wuotv yaac mv benx wuotv. Zoux bun ninh mbuo hnamv gorngv mbuo ba'laqc yietc zungv ngaengc nzengc mingh nziex mv siau mv bei. Hnangv naaic ninh mbuo zuqc mingh lorz wuov mau nyei wuov norm guoqv. Mangc gaax ninh mbuo maaih haaix nyungc za'eix caux jienv mbuo gapv jienv qaqv liuz haih mborqv duqv hingh wuov dauh hieh guaiv ga'naaiv. Liuz bung nyei hungh diex caux bung nyei hungh maac ziouc daaih caangh laangh daaih i bung tengx jienv gapv jienv qaqv liuz aqv. Maaih deix haih faaux hlang nyei dorngx, maaih deix haih buonv forng, maaih deix buonv cang, maaih deix buonv congx, maaih deix zoi ga'naaiv daanc lo haaix. Liuz ninh mbuo gapv jienv haaix norm dorngx qiemx zuqc ngaengc nyei, ninh mbuo dorh m'jangc dorn mingh tengx wuov norm dorngx. Haaix norm dorngx qiemx zuqc mau nyei, ninh mbuo dorh wuov norm dorngx daaih. Hnangv naaic dongh zinh ndaangc deic-bung ngaengc wuov norm deic-bung wuov norm guoqv mv duqv nyanc jiex njuov mau nyei njuov, mv duqv hopv jiex wuom kuv nyei wuom. Ih zanc ninh mbuo duqv seix mueiz, ninh mbuo za'gengh haih kuv haic nyei, ninh mbuo a'hneiv gormx fiungc aqv. Liuz mau bung yaac fih hnangv nyei, zinh ndaangc zueiz eiv zueiz dieh dangx lorngx ga'naaiv yaac lorngx lorngx mv jienv nyei. Mv baac ih zanc ninh mbuo duqv ngaengc wuov bung daaih tengx jienv ninh mbuo, zoux bun ninh mbuo haih hiuv duqv gorngv, o, naaiv se gorngv zueiz duqv jienv lorngx duqv ga'naaiv jienv za'gengh longx haic nyei. Hnangv nor ninh mbuo ziouc i bung gapv doic daaih gorngv, yaac naaiv jiex mbuo mv nzaeng jaax, mbuo mv daav win aqv. Mv nzunc mbuo oix zuqc zoux doic daav pong youv doic liuz, juangc jienv yiem, juangc jienv caangh laangh liuz, juangc jienv borngz daaih hieh guaiv ga'naaiv. Ninh mbuo mborqv duqv hingh daaih liuz, laanh ziouc haih fu-sux laanh, laanh haih a'hneiv laanh. Mienh muoz-doic aac, mbuo hiuv nyei fai, Ziouv Tin-Hungh zeix mbuo mienh yaac mv bun mbuo mienh dauh dauh dunh yunh nzoih nzengc. Weic zuqc se gorngv yie dunh yunh nzoih nzengc, yie mv qiemx zuqc mienh, yie haih mangc piex mienh, liuz yie yaac haih zoux doqc bun mienh nyei, haih cih mienh cuotv nyei. Se gorngv meih dunh yunh nzengc, meih yaac mv qiemx zuqc yie, meih yaac haih cih cuotv yie, meih yaac haih gorngv doqc yie. Ziex nyungc mv maaih mienh, meih yaac ganh yaac yiem, meih ganh mv zuqc benx haaix nyungc. Meih hnangv nor hnamv, mv baac Ging-Sou gorngv, Ziouv oix bun mbuo laanh caux laanh. Ging-Sou gorngv camv yaac yie gorngv taux laanh caux laanh, meih mbuo laanh oix zuqc hnamv laanh haaix nyungc baac laanh caux laanh bun cing gorngv i bung, i maengx, i dauh, mv zeiz yietc dauh mienh, maiv zeiz yietc laanh mienh. Hnangv naaic nor, dongh wuov mau nyei guoqv laengz nyunc bun ngaengc nyei guoqv caux ninh mbuo zoux doic. Ngaengc nyei yaac laengz mau nyei wuov bung. Hnangv naaiv mbuo se daaih haih juangc jienv horpc fim dongh eix nyei yiem. Mienh muoz-doic, se gorngv mbuo i dauh nor, ziex nzunc hnangv mbuo jiex mingh jiex daaih orqc, mbuo yangh jauv maaih deix go nyei, maaih deix fatv nyei, Nzunc baav se lengh nyei, ndoqc nyei, gamh nziev nyei, yaac gamh nziex nyei. Mv baac se gorngv mbuo maaih dauh doic caux mbuo yiem, mbuo se haiz hnyouv gauh jorm deix, yaac haiz gauh kuh yiem deix. Se gorngv meih bueix ndeic-liuh, meih ganh nduqc laanh mienh, meih yaac haiz gauh gamh nziex. Mv baac se gorngv maaih dauh doic caux meih nor, maaih laanh mienh caux meih yiem wuov gorngv waac, meih aengx gauh maaih doic. Se gorngv mbuo i laanh mienh za'gengh gauh longx jiex hnangv Ging-Sou gorngv nor, se gorngv maaih dauh ndorpc njiec, maaih dauh haih mingh ken. Se gorngv maaih dauh mau, maaih dauh haih mingh mangc. Se gorngv maaih dauh butv baengc, maaih dauh haih liuc leiz. Se gorngv maaih dauh yuoqv, maaih dauh aengx haih lorz wuom daaih. Maaih dauh kouv, maaih dauh aengx haih fu-sux. Naaiv se Ziouv nyei za'eix bun mbuo baamh mienh juangc jienv yiem oc. Liuz aengx maaih yiemc Ging-Sou yaac gorngv taux, se gorngv muoz-doic juangc jienv yiem horpc fim dongh eix nyei nor, Ziouv Tin-Hungh ziouc oix ceix fuqv njiec taux naaiv norm dorngx, bun cing gorngv haaix norm dorngx maaih dongh hnyouv nyei jauv, Ziouv oix bun longx haic nyei fuqv taux ninh mbuo nyei maengc, taux ninh mbuo naaiv deix mienh. Ziouv mv oix bun mbuo nduqc laanh mienh ganh yiem, mv oix bun mbuo nduqc buonc mienh ganh yiem hnangv naaic. Ziouv yaac fih hnangv nyei oix caux mbuo yiem oc. Hnangv naaic Yesu njiec daaih yiem baamh gen nyei ziangh hoc, ninh mv zeiz ninh ganh nduqc laanh mienh zeiz saah. Ziouv yaac bun ninh caux ndau waac mbuo mienh yiem. Ninh cuotv seix nyei ziangh hoc ninh caux mbuo mienh yiem mienh nyei biauv, caux mbuo mienh nyanc hnaangx zoux gong, buangh ziex nyungc. Ninh oix zuqc hnyouv sie, ninh oix zuqc kouv, ninh oix njormh, ninh oix zuqc mun. Naaiv se ninh buangh nyei sic. Ninh jiex mingh jiex daaih nyei ziangh hoc maaih mienh gan ninh camv, ninh yaac ginv, lengc jeiv nyei ginv 12 dauh sai-gorx gan ninh. Cuotv liuz mv deix 12 dauh, aengx maaih ndau laangz zaangc nyei mienh fai yiem ndau da'luonx zuonv nyei mungv nyei mienh yaac camv nyei oc gan jienv ninh mingh. Hnangv naaic nor bun cing gorngv Yesu njiec taux baamh gen, ninh mv zeiz gorngv, Ov, yie benx domh mienh naaiv, yie mv haih caux mienh yiem, mv haih caux mienh juangc nyanc, mv haih caux mienh juangc bueix, mv haih caux mienh juangc jauv, mv haih caux mienh juangc gong. Yesu ganh yaac mv hnangv nor gorngv, weic zuqc Yesu njiec daaih benx mienh, caux mienh yiem, caux mbuo mienh fih hnangv nyei oc. Mv maaih haaix norm dorngx gorngv, Ov, yie benx domh mienh naaiv, yie zuqc lengc jeiv dien, mbuo nyanc hnaangx yie nyanc orv fai se mv maaih. Ging-Sou mv hnangv naaic gorngv taux. Bun cing gorngv Yesu njiec taux baamh gen caux mbuo mienh camv yiem, mingh haaix yaac baac mienh yietv haic gorngv, Ov, Yesu mingh haaix nor, norm dorngx zunh doz ninh mbuo lomh mv lomh nyei, ninh mbuo zungv gan jauv-zaqc mingh ndaangc, dangv jienv ndaangc mi'aqv. Yesu mv caeqv ninh ganh cuotv. Liuz Yesu yaac mv gorngv ninh ganh se benx haaix nyungc dongh waac caux mienh mv duqv nyei wuov nyungc, ninh mv gorngv taux mv deix jauv. Hnangv naaic mbuo se benx ndau waac ninh zeix daaih nyei mienh. Mienh muoz-doic, mbuo hnangv deix haih caeqv duqv cuotv daaih gorngv, Yie mv qiemx zuqc caux mienh. Mv dungx hnamv kungx gorngv mv caux doic yaac mv daic fai mv maaih meih yie yaac mv benx haaix nyungc. Zoqc dauh mienh yaac mv zuqc nzauh. Naaiv se meih mbuo gorngv bun mbuo ga'qiex fiu nyei waac hnangv lorqc, mbuo ganh zaah mangc deix maah. Mbuo nyei waac nzunc baav mbuo gorngv mingh naaic mv zeiz gorngv za'gengh zien ei jienv mbuo gorngv nyei waac, mv baac se benx ei mbuo nyei ga'qiex gorngv cuotv daaih nyei waac hnangv. Mbuo gauh zuqc nziang dongh mbuo nyei waac, mbuo gorngv nyei ziangh hoc oix zuqc jangx jienv mangc gaax, naaiv za'gengh zien fai jaav fai. Nzunc baav mbuo mienh gorngv nyei waac jaav camv nyei oc. Se gorngv mbuo dorh daaih nziang, dorh daaih louc nor, nziex nziaaux fai la'faac-mbung gauh camv deix zien-zien mbuo qiemx zuqc nyei wuov nyungc oc. Mienh muoz-doic, ih hnoi nyei ziangh hoc aengx nzengc aqv. Hnangv naaic tov Ziouv ceix fuqv bun meih mbuo baengh orn nyei yiem, bun meih mbuo laanh caux laanh horpc fim dongh eix nyei oc. Yiem naaiv baamh gen kungx hnamv kungx morngh, maiv maaih haaix dauh haih tengx duqv mbuo. Cuotv liuz maiv kaux Tin-Hungh nyei en, yiem naaiv baamh gen maiv maaih jaax-zinh. Baamh mienh nyei hnyouv kungx hnamv zinh zoih, maiv oix bun Ziouv gunv mbuo nyei maengc. Dorh zinh dorh nyaanh daaih zouv daaih yie, laauh luic la'nyauv bueix yaac maiv njormh. Lorz deix ziangh hoc daaih zouv leiz-baaix, dongh bun zinh nyaanh zouv Ziouv bun mbuo. Laanh zouv jienv mbuo maiv oix ceng Ziouv, bun mbuo haih bieqc tin-dorngh nyei guoqv. Zinh nyaanh nyei jauv mbuo oix zuqc lorz. Maiv dungx bungx lorz leiz-baaix nyei hnoi, zeiz nyei zinh nyaanh mbuo horpc zuqc maaiz. Baanc maaih gauh longx oix zuqc buangh nyouh. Lorz deix ziangh hoc daaih zoux leiz-baaix, dongh bun zinh nyaanh zoux ziouc bun mbuo. Laangz zoux jienv mbuo maiv oix ceng Ziouv, bun mbuo haih piatv tin-dorngh nyei guoqv. Zinh nyaanh nyei jauv mbuo oix zuqc lorz, maiv dungx bungx lorz leiz-baaix nyei hnoi. Zeiz nyei zinh nyaanh mbuo horpc zuqc maaiz, baanc maaih gauh longx oix zuqc buangh nyouh. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai เมือง Youz Siang Hauv, 27 Myanmar, 50000. P.O. Box 27, Amber Muang, Chiang Mai 50000. Fai mborqv dienx daaih, 095 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776.